maualuga o le tatou Ekalesia Soofaatasi. Ae muamua lava ona matou faapoipoi vagana i le taeao ma le aso. Paia foi o malae aemaise ona le o a malae aua Tiafau, leaga o i o lo o sunui ai le alafale o le Ekalesia Soofaatasi mai le amataga. Ia o lo o lalago faatasi le Maota e saili ai le tofa Samoa, aua le malae i Tiafau ma le nofoaga o lo o tu ai foi le nofoaga tutotonu Ekalesia Soofaatasi i le tatou atunuu. Matou faatulou atu lea aua le paia maualuga o lenei taeao manuia. E ui ina faalupe le vao o le afio o le Afioga i le Taitaifono o le Ekalesia Soofaatasi, ia o lo o atoa pea tino o le tama aua le afio mai o lau Afioga i le Sui Taitaifono. O lea foi e papaaao le afio o Afioga i Taitai o Ekalesia uma, lau Afioga i le Taitai o le Ekalesia Metotisi, Peresetene Aoao, ia ma le paia o lena Itu o le Ekalesia i ona tulaga tofi. Ia o lea foi e afio le Afioga i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, ia ma ona foi pulega, tofiga eseese e malu ai lena foi tovine. Afio foi le Ekalesia Katoliko ma ona foi tafai, le mamalu maualuga aua tofiga eseese e malu ai foi le Ekalesia. O lo o afifio foi taitai o Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, aemaise le maave eseese o sui uma o le tatou Komiti o le tatou mafutaga o le Ekalesia Soofaatasi, lau Afioga i le Aao Tusitusi, aemaise le loloa ma le lasilasi o le tatou mafutaga i lenei aso. Matou faapai atu i le agaga faaaloalo e afea ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le tatou Malo, e afio atu Afioga i Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, le Failautusi o le Kapeneta ma le Ofisa o le Palemia. E momoli atu ai lo matou agaga faafetai tele ona o la outou tali valaau e i ai lenei taeao, faaavanoaina o lo outou taimi se i o tatou laulua fesilafai. O le aso lenei o le aso na loma ma lupe, o le aso foi sa tatalo i le Atua e foai mai se laolao lelei faapenei, ia se i maua ai se mafutaga a le tatou faigamalo filifilia, ia ma le tatou mafutaga Ekalesia Soofaatasi Kerisiano uma i Samoa. A o matimati ma lomaloma le faiga filifiliga a Samoa, ou te talitonu lava o le agaga lea sa i ai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sa nanau lava tatou te feiloai ma taitai uma o Ekalesia Kerisiano uma i totonu o le tatou atunuu. Manatu foi o lea e alaala mai le paia o taitai ma Taitaifono ma Peresetene, sui uma o Ekalesia taitasi sa tatou fesilafai ma feiloai. Tasi lava le auga, ina ia fai le tofa ma le faautautaga faale-Atua, tapena ai le faiga faamoemoe, ia ma le tapenaga a le faigamalo, ina ia o matou iloa le mea o taoto ai le finagalo o Ekalesia Kerisiano uma i le atunuu. E faapena so matou lagona i le taeao lenei, lau Afioga i le Sui Taitaifono, aemaise foi le Laulau-a-Fono ma le paia maualuga o Taitai uma o Ekalesia Kerisiano i Samoa o le tatou mafutaga soofaatasi. Ua matou manatu e faalaolao se taimi ae le i gata se ata o malama i lenei tausaga, ia se i o tatou laulua fesilafai. Ia, ma avatu foi so matou lagona, ma avatu foi sa matou tala, ia se i toe matimati le tatou feiloaiga na fai muamua, ia ma le mea lea ua oo i ai lo matou taunuu i totonu e tauave le tatou atunuu. 12, 13 nei o vaiaso talu ona faasolo le galuega a le faigamalo fou filifilia. Sa. Sa matou taunuu loa i totonu alu le Minisita ia e toso lana faalau, ma se i matau po o fea o i ai itutino uma o le Malo i le 50 ma ona tupu Matagaluega ma le 20 ma ona tupu Faalapotopotoga uma a le Malo. O itutino ia e tapena ai le tulaga o le atoaga o le tauatiaeina o le tatou Malo. Ma ua matou lagona le paia o le tatou mafutaga i lenei taeao, ua tatau ona tatou fesilafai. Matou lagona foi ia le gata ia i matou le tulaga o lea ua agai i ai faamaumauga ma faaiuga ma mea uma ua taunuu i ai si a matou galuega saili, vaai ma tilotilo po o fea tonu o taoto ai lo tatou atunuu i lenei vaitau ma lenei taimi. Matou manatu e le tatau ona matou o pogisa e tauave le Malo. E tatau ona alu le Minisita tofia lava ia i ona tiute ma ona faiva, ona tuufaatasi loa lea i totonu o le fonotaga o e ua fili ai le faiga faaiuga a le atunuu le Kapeneta. O le matou talitonuga, e tatau ona faailoa itutino taua i totonu o le tatou atunuu. E pei lava o la outou faafofoga, tatou mafutaga o le Ekalesia Soofaatasi, e tumatila lava lo matou talitonuga i le Nofoaiga lenei. E le mafai e le Malo ona tauave toatasi le atunuu. A o le matou tatalo, lua lava vaega taua e tatau pea ona i ai le sootaga vavalalata. O Ekalesia Kerisiano uma i Samoa ma le atunuu e ala i le pule mamalu a alii ma faipule ma le Malo, ona matou talitonu loa lea, ia e sologa lelei mea uma i le atinaeina o le tatou atunuu. O matou vaavaai ma le totoa i se isi laasaga fou, se isi amataga fou e tatau ona matimati ai le tauavega o Samoa mo le lumanai. Aisea? Ua tatou vaaia le tele o le tai faanae ma suiga tetele ua oo mai i le atunuu. E le gata o suiga lelei, ae sili ai ona tuga suiga faaletonu ua tatou matauina i lenei vaitau. O le mau faavae lena o lo o taimua ai o matou tagata i le taimi lenei. Ia lau Afioga i le Sui Taitaifono, sui usufono mamalu uma o le tatou Ekalesia Soofaatasi, ua matou manatu e matou te omai pea e soute faafofoga po o le a se tulaga ua oo i ai la matou sailiga i totonu o le 13 vaiaso o agai i ai le tapenaga o itutino e tapena ai le atinaeina o le atunuu. Ma o ia itu uma, pei lava ona matou faailoa atu, o le amoga e tausoa, o le vaa e fautele, o le sa foi e alo faatasi mo le manuia o Samoa atoa. O lea foi ua e saunoa lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga i le Sui Taitaifono, ia a mea o ula na o le aso, o faamalosiau faaleagaga taupalepale ai ma maua le faamalosiau mo i matou ma lo matou valaauina aua le atunuu. E manatu foi ua le toe po malae i tulaga uma sa folafola ia Samoa i taimi a o faasolo tulaga o feiloaiga ma itumalo taitoatasi uma. Sa matou apaapa lava i le tulaga lea, e tatau ona feiloai faatasi le tulaga faaleaganuu i le pule mamalu a alii ma faipule ma le tulaga i le Ekalesia ma lana matafaioi fai. I le vaai mamao a le tatou faigamalo i lenei 5 tausaga, e vaai lava ma le faaeteete pe a matau ua tatou matamata i faalavelave ua tutupu mai i atunuu i fafo. Aisea? Ua filogia talitonuga ma faatuatuaga o tagata. Ua tatou vaavaai ua filogia faatasi talitonuga faakerisiano ma latou e i ai talitonuga e ese Atua latou te tapuai ai. Ma o le filiga o le tulaga lea e mafua mai le faavae o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa. Ua matou vaavaai ma tilotilo e i ai vaega o le faavae e tatau ona tatou vaavaai i ai, toe silasila i ai le Ekalesia Soofaatasi o la outou lea matafaioi, aua o lo outou paia ma lo outou mamalu o lo o gafa ma le talalelei ma le talaiina o le finagalo o le Atua. Ua matou matau foi i le taunuu mai i totonu, ua ulufale mai Samoa isi o tapuaiga e le talitonu i le Atua. Ua ulufale mai foi i le atunuu tapuaiga e le ogatusa ma lo tatou talitonuga e faavae i le Atua Samoa. Ma ua ulufale mai foi i totonu o le atunuu nisi o tapuaiga ou te talitonu tatou te le o vaaia i le taimi lenei, ae tulai mai ni faafitauli mo tupulaga o lalovaoa o le atunuu i le lumanai, ona ua tatou faatagaina nisi o Ekalesia e le faatuatua i le Atua. Matou manatu ai lea, o le mataupu tupito lena. Lau Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono ma Taitai uma o Ekalesia, afai e sagatonu le tatou faataatiaina o le faavae o le tatou Malo, ou te talitonu e mapu le atunuu nei seia oo i le faavavau. Ma o lo o i ai pea le taimi, o lo o i ai pea le avanoa e toe fulifuli faalaau mamafa ai lo outou finagalo, a o faasolo tapenaga a le Faigamalo i ana Tulafono e limataitaiina ai le lumanai i le malu Samoa i ona tulaga laulautetele, ou te talitonu o i ina o lo o lilifa i ai le talitonuga o matou tagata faatauvaa i le vaavaai ma le matau mo le agaiga mo le lumanai. E le mafai ona tupu faatasi le tulaga o le tatou talitonuga faakerisiano ma tatou faatagaina nisi o faatuatuaga e le o faatasi ma le tatou talitonuga. Aisea? E vaelua ai finagalo o le atunuu. Ma e tatou te mau eseese ai i le tatou talitonuga o le Atua e faavae i ai Samoa. Ma o le talitonuga faavae ia tusa ma le tofa ma le malelega a o tatou matua, na faatalitali ai i lagi se ao o le tatou Malo. E i ai taeao faavae o le atunuu, e le tau fai atu, ma le mau taeao e fia e oo mai lava i le aso, o lo o punafanau pea taeao o le talalelei. Peitai, ua matou matau ma le totoa, o lea lava ua ulufale mai nisi o tapuaiga ma talitonuga e le tatau ona talafeagai mo tatou. Tatou vaai nei i le agai mai o le aiatatau e filifili ai le tagata ma lana, ma ua sosofa ai le ituvai o le talalelei e ala i tulaga i amioga faapaupau, faasokoma ma le faakomolo, ma tulaga ua agai mai lava e sosofa le tulaga e pei ona puipui i le taimi lenei le mau faavae lua tagata na fausia e le Atua, fine ma le tamaloa. A ua tatou vaai i o tatou tafatafa ane ma atunuu o le lalolagi, o le a le tatou tilotilo? Ua amata ona talia e isi lava tatou tagata aganuu faa-Samoa, tulaga ua latou talia ai le tama i le tama ma le teine i le teine. O le tulaga lea ua tatou vaaia i le taimi lenei, o lea lava ua amata ona tupu i le atunuu tulaga nei e tatau ona liolio i ai le Ekalesia. Lona lua, ua tatou vaavaai ua amata ona le toe faamamaluina le Sapati. Ua agai lava ina ia sosofa galuega e faatino ai tulaga sa masani ai ona tatou matau, o le aso Sapati o le aso tatalo ma o le aso e paia. Tau faatulaga ai galuega ua na o le tatou aso tapuai e tasi, tatou te faafetaia ai le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei i le pule faasoifua i le vaiaso atoa. A o le aso e tasi tatou te ulufale uma ai malumalu, ona o le tatou tapuaiga tatalo ia mau le tatou faatuatua i le Atua. Ua uma ona faavae o tatou matua o e foi na taitai i le atunuu tulaga o le tatou aso tatalo i amataga o tausaga taitasi. O se faavae lelei ma se faavae mautu na ae i ai le tofa a le Afioga i le Tootooalii ia Tofilau ma le faigamalo foi sa i ai, e tatau ona i ai se vaiaso o anapogi e tatalo ai mo le atunuu. O se tulaga lelei ma o lea lava tatou te solisolimulivae, tau faaitiitia ai matagi malolosi ma faafitauli e oo mai ona o le tatou vaiaso tatalo lenei. Lea foi e loloma le tapenaga ia o le aso 11 o Ianuari e faatino ai foi le tatou mafutaga tatalo lenei. O le ala foi lea o le fausia lava o le tatou maota tatalo i le mauga o Vaea. O le faamoemoe ia i ai le avanoa o se aso e tasi o vaiaso uma o vaiaso e 52 o le tausaga e tapena ai se fono tatalo faapitoa mo le Malo, Matagaluega a le Malo, Faalapotopotoga a le Malo, tofu le vaega o le Malo ma lona aso e fai ai le aso tapuai tatalo, 6 le afiafi i aso Lulu uma o vaiaso taitasi. Ma o lena faamoemoe ua toe faamapue ma ia faufau ina ia lelei atili. Sa amata mai ona auauai atu Ekalesia eseese, ia ma i ai le faafeagaiga sa tausia le maota. Peitai ane, ua le ogatusa foi fuafuaga i le manatu ma le lagona sa i ai. Ia ua ese ai le lagona sa mafua ona taumafai e faatu lea faamoemoe, ia ua ese le mea ua agai i ai, na ala ai ona toe suia le faamoemoe. O le a faaaoga loa itutino o Matagaluega taitasi uma a le Malo o lo o i ai pea tulaga o tofiga ma latou o i ai e faaaoga ai e tapena ai le fono tatalo a le tatou Malo i aso Lulu uma o vaiaso taitasi. A o lo o maua foi le avanoa so o se Ekalesia Kerisiano e tapena ai foi a latou sauniga lotu i so o se taimi ma so o se aso e finagalo ai lava so o se Ekalesia ma so o se faafeagaiga e avanoa lava le tatou fale tatalo. O le faamoemoe fou lea ua ae i le tatou faigamalo i le tatou fono tatalo tapuai ai le vaiaso muamua o le aso 11 o Ianuari, o le a faaopoopo i ai ma le aso anapogi a le tatou Malo atoa i le aso Lulu lava. E tuufaatasi uma ai le aso tatalo mo le Malo ma le atunuu. E tatalo le taeao i le 5 i le taeao seia tau i le 1, anapogi ma le tatalo, ae fai le fono tatalo i le 6 i le afiafi. Ua matou manatu ia le gata i le vaiaso muamua o tausaga uma le anapogi ma le tatalo, a ua tatau ona fai le anapogi ma le tatalo i se aso e tasi o le vaiaso e faamamalu ai le aso o le tatalo ma le anapogi i le 52 vaiaso o tausaga uma. O le faamoemoe pei ona saunoa le Taitai o le sauniga, ia afai ua malosi mai le osofai a le fili ma lenei vaitau ma mea ua tutupu, ou te talitonu foi e tatau ona faamalosi le tatou ola tapuai mai lea taimi i lea taimi, aemaise lava itutino o le Malo. Ou te talitonu o le aso Lulu o le aso o lo o lilifa i ai aso tatalo a Ekalesia Kerisiano uma i Samoa, ma e le o se mea fou. Peitai, e le o faia i totonu o le Malo. O lea la e tapena ai le faaiuga a le Kapeneta i le tapena ai mo le aso 11 o Ianuari e faamau faailogaina ai, e le gata ina toe faamamaluina le tatou fono tatalo i le afiafi, ae o le a faamautuina ai tulaga o le tatalo ma le anapogi e amata ai aso Lulu taitoatasi uma. Lona lua, ua matou manatu ma vaavaai i le tulaga o le faamamaluina o le Sapati. O le a matua toe tulai foi le tatou Malo toe faatulai le mea lea, ia aua, aua lava ne i toe i ai ni galuega le talafeagai e toe fai i totonu o le aso Sapati o le Alii. O lo o i ai nisi atinae o le Malo ona e omai konekarate mai fafo faapea mai e tatau ona alu ma le Aso Sa ona o le tulaga o le galuega. Ua ou manatu e le sili ifo lea nai lo le faamamalu o le tatou Sapati. A i ai foi le tulaga e tapu uma tulaga ia, seiavagana lava a tatou auaunaga masani, leoleo, falepuipui, fuimu, falemai, ia ma tulaga uma o mea e le mafai ona tatou taofiofia. A o tulaga lava ia i galuega e le tatau ona faatinoina pe pao se mea i le Aso Sa, ia lea ua tatou vaai nei i le tai faanae mai o tagata mai fafo e omai e fai a latou pisinisi ma atinae i inei. Ua amata ona patia pata o le Sapati. Ua amata foi ona latou faia a latou galuega i totonu o le taimi o lea tatou te faatulagaina o le tatou aso tatalo ma le tatou aso anapogi lea ma tatou talosia le atunuu i ona vaega eseese. I le matou matau i totonu o le 11 aso, 12 vaiaso lenei, paia o le tatou Ekalesia, e fai lava si tele o le galuega e tatau ona toe faatulaga mo le atunuu. E le natia ifo le tulaga maaleale lea ua tatou i ai i aafiaga i fualaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. E ogaoga. 2 vaiaso talu ai, na matua faamalosia ai e le Matagaluega a Leoleo le osofaiga tetele agai tonu ia i latou o lo o faia nei uiga le fetaui ma uiga faasolitulafono i le atunuu. Faamaumauga ua oo mai, ua matua loloto le aafiaga o laau faasaina i totonu o le atunuu. Ua le toe popole i latou o lo o latou faia nei soligatulafono i le aafiaga o ia ma lona toalua ma lana fanau ma lona aiga. Ua agai e sue a latou tupe i le toto o le atunuu. Ua sumalie le tamaoaiga i fualaau faasaina ma ua uluulu matafolau i le lamatia o le leaga o tulaga e oo i ai le aafiaga i totonu o aiga ma mea uma. Ma e leai se osofaiga e 10+ na fai le vaiaso lea na tea atu nei e foi fua. O totonu o maota ma laoa ma latou fale e matautia. Ma e masalo e le i lalo ifo o le 30, 40 tagata la e taofia uma i le taimi lenei. Nei foi i le vaveao sa faapena foi ona faatino. Mo lo outou silafia le paia o Ekalesia e ogaoga ma e matautia, e matautia le mea ua tatou oo i ai. Ua outou silasila ma vaavaai i le tele o faalavelave tau taavale i luga o le alatele i le taimi lenei. Sa tatou le masani ai, a ua mafua i se a? Ua ulufia i latou o lo o feoai i luga o alatetele i mea nei. Ua i ai foi nisi o latou ua oo i le tulaga o le faafaigaluegaina, e le gata i a latou kamupani tumaoti, a o totonu foi o le Malo, ua matua aafia lava nisi o le Malo i totonu o le aafiaga i fualaau faasaina. Mulimuli nei, ia na e tou te silasila atu, leaga ua ou faatonuina le Ofisa o Tiute ma le Ofisa o Leoleo, ia aua ne i toe i ai se mea e tasi e natia. O le mau lava ma tulai ma tu mai luga o upega tafailagi e silasila i ai le atunuu, silasila i ai le Ekalesia e fua i ai le vaai, ina ne i o tatou le iloa ma o tatou le matau, ia ae tutupu mai ai nisi o faafitauli sese ma leaga tatou te fotuai mai mo le lumanai. Ua tele le sauaina o fanau laiti, ua tele le sauaina o fanau teine laiti. O le mau lea e aumai, so o se mea e oso i ai osofaiga, e maua atu lava ma fanau teine laiti i totonu o fale o le aualii lenei. O lona uiga o lo o faatulaga ai uiga mataga ma uiga tulou lava, uiga faapaupau o lo o latou faatinoina i totonu o maota ma laoa nei. Ua matauina foi o lo o faasolo suesuega ua faatu fale talitane i inei, ma o lo o faasolo i ai suesuega a le Ofisa o Leoleo. Ma ana i ai e matua saili uma, matauina e i ai isi tagata mai fafo ua latou omai ma faatu ituaiga pisinisi faapenei i totonu o le atunuu. Ma ua tulai ai se tulaga faaeteete ma se tulaga le lelei le matau ia te au nei o le Minisita o Leoleo ma Falepuipui i le tulaga sili ona maaleale. O le isi faafitauli o lo o tau fofo nei, ona ua aafia nisi o aufaigaluega a le Malo. O latou sa manatu e puipuia le aumaiga o mea nei i totonu e faigaluega le Borders, a o i o lo o ui mai ai mea nei i totonu o le atunuu. Fai lava si ogaoga, e le i leva tele atu pe 3 i le 4 shipment lapopoa na aumai, e le i lalo o le miliona, e pai i le 6, 7 miliona le value o mea nei. O lo o momoli mai totonu o le atunuu e faatau, ua pei o le faatauga o le suka. Ua feoai solo taavale ua pei ni kiliva, a o totonu o taavale nei, e faaauupega uma tagata. Ia, e le tasi e le lua. I totonu o le talafatai o Apia, ua matuai tele le aafiaga, ma tele le tulaga lamatia. Ua outou silasila foi i le tulaga maaleale, o nisi o i latou nei e aafia, o latou e faigaluega i galuega maualuluga a le Malo, o suetusi, o nisi foi o loia, nisi foi o malu o le Malo, o nisi foi o latou o faiaoga. Ma ua matua oo i le loloto lenei mea o e o lo o faatuatua atu i ai le tauaveina o le tatou atunuu, a ua matua oo i ooooga e pito i sili ona lamatia ai. Ia o a aoaoga o le a fai i alo ma fanau? A o latou nei o lo o taumafai le aoaoina o alo ma fanau, ia o latou nei o lo o lualuagia i le faamoemoe. O le Aso Lua a sau nei, e feiloai atoa ai le Kapeneta ma faiaoga uma o le atunuu, se i tausaili se fofo ma se i ave se upu timai ma se i ave se auala laveai ina ia silasila mamao alii ma tamaitai faiaoga o le atunuu, o latou e tele foi lo latou sao, e le gata i le aoaoina o fanau, ia a o le malupuipuia o le 8 itula o lo o tatou tuulafoai ai a tatou fanau i lima o tagata nei e tauave le ola aoaoina faale-poto salalau. Tatou vaai foi ma le maaleale, ua aumai lava i luga o upega tafailagi le taumafaina e fanau aoga o fualaau faasaina. Ua aumai lava e latou i luga o le social media, faailoa mai nisi o aoga, e le gata i totonu o le tu taulaga, a o aoga foi i le talafatai o Apia ma nuu tua. Ua matuai tele le sosolo atu o le faafitauli ma le tulaga o lea e taumafai e liolio ma puipui i ai. I lea tulaga, sa matou savalia ai sui o nuu uma ma sui tina o nuu uma, sa fai le fono tele lava. Matou faatalanoa ai i le tulaga i sui o nuu ma sui tamaitai o nuu, e lilifa i ai le talosaga ma le faamatalaga ina ia o latou silafia faafitauli ua tulai mai. Aua o le matou talitonuga e tele le sao sui o nuu ma sui tina o nuu, aua le puipuiina o le latou matafaioi i le va o alii ma faipule. Maea foi ona matou feiloai faapitoa ma alii ma tamaitai fomai uma o le tatou atunuu. O le auga foi lea tasi ona o faafitauli o lo o tutupu mai le soifua maloloina. O le a oo atu i ai sau tala i se taimi. O le aso foi ananafi sa matou feiloai uma ai ma Taitaifono ma Board Members uma o le Pulega o Faalapotopotoga uma a le tatou Malo, ona e taua foi le latou galuega i le tulaga o le tutu faatasi e fai le puipuiga mo tatou. Peitai o le taeao lenei lau Afioga i le Sui Taitaifono, aemaise foi le paia maualuga o le tatou Komiti, Ekalesia Kerisiano Soofaatasi i le tatou atunuu, ua o matou manatu, e le tatau ona matou taofiofi se faafitauli tuga ua oo mai i le tatou atunuu. E manaomia le lalago o le Ekalesia i tulaga o faiga faavae a le tatou Malo. E manaomia foi le tuualalo faaleagaga a le Ekalesia e matimati ai ma faatulaga faaiuga fai mo le lumanai i mataupu ogaoga nei ua tulai mai. Aua matou te taofi, o lo o i aao Ekalesia le fesoasoani i totonu o aoga a Ekalesia. O lo o i aao Ekalesia le fesoasoani i le laugaina o upu aua le upu folafola i totonu o nuu ma afioaga taitasi mo le tatou atunuu atoa. E le au le pule ao i le pulepo, e le sopo foi le tai i le eleele. A o la outou matafaioi faaleagaga, matou te talitonu e ui magalo ai tulaga o faafitauli o lea ua tatou taunuu mai i mataupu ogaoga o lea ua tatou i ai i lenei vaitau. Lona lua, o le tulaga tau le soifua maloloina i le tatou atunuu, ua tele foi lona faaletonu. E latalata i le $12, $13 miliona le tupe a le tatou Malo ua faaagaaga e ave ai a tatou gasegase i atunuu mamao. Aisea? E foliga mai ua le mafai ona tauaveina e le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina le soifua gasegase o le atunuu. O lo o faatulaga polokalame fou e faatino i le tausaga fou, o le a toe faatulaga uma ai le togafitiga o nai o tatou tagata i le falemai tele i Motootua, ma tapena ni suiga fou e toe aumai ni alii ma ni tamaitai fomai mai fafo e fesoasoani. Toe aumai uma ni masini talafeagai e le i lalo ifo o le 20 masini e aumai e faatino ai suesuega ma togafitiga uma lava ua le mafai ona tatou faia i inei, a ua na o le faatietie lava i le vaalele ma ave. E mafua nei gasegase uma ona o le siosiomaga o lea tatou te ola ma soifua uma ai i totonu o le atunuu atoa. Ma e i ai foi le tulaga i le misiona faale-talalelei e mafai ai ona talaiina le tulaga o le soifua faaleagaga ma le soifua manuia ma le soifua laulelei e o faatasi aua le manuia o le atunuu. O lo o tapena nisi o galuega tetele a le tatou Malo e faatu nisi falemai fou se lua, tasi i Salelologa, tasi i Tuanaimato, e fesoasoani i le taimi lenei i le tuga o le mea ua tatou i ai. E le i leva le tatou falemai tele i Motootua, peitai, tele le galuega e toe fia fai i le taimi lenei. Matou te le tau le pua ma lafo pe tusi le lima, a o le galuega lenei sa tatau ona faatino i totonu o le 20, 30 tausaga talu ai. E le gata i le soifua maloloina, a o le puipuiga o Samoa i tulaga o fualaau faasaina ma le sauaina o le atunuu. Tele le galuega e tatau ona tatou tutu faatasi uma ai. Aisea? A soifua maloloina le atunuu, ua soifua manuia le atunuu. A soifua maloloina le atunuu, ua manuia le atunuu i ona vaega eseese. E le gata foi la i le Malo, ia a o le Ekalesia. Tulaga tau aoga, o lea tou te molimau, ua pau maualalo lava tulaga o results a tatou aoga. Ua le toe tutusa le tulaga sa tatou i ai i aso ia ma taimi ia o fotuai mai le atunuu i tulaga o le tatou lē tagolima ma le auau o maa i le amataga. Ua ese foi le tai faanae mai o mafaufauga o augatupulaga ma fesuiaiga foi sa fai e le Malo, ua mafua ai ona tele le tulaga lea ua i ai nei, tamaiti papasi ma i latou ua le gafataulimaina le tulaga e tatau ona i ai. O le matau a le Malo, o lo o tele foi le sao o Ekalesia ona o aoga a Ekalesia. Talu ai ona toe faamalosia tulaga o aoaoga faakerisiano i totonu o aoga a le Malo, aua ou te talitonu o aoaoga a Ekalesia o lo o i ai pea le piliota o lo o taua e tatau ona i ai le piliota o le faatalaleleiga. Ae ou te iloa o totonu o le Malo ua matua leai lava se aoaoga faapea. Ma o se manatu ma se lagona e tatau pea ona fai se tulaga ina ia tau toso mai le moa o le ala tulaga e faamanatu ai pea le faatalaleleiga aua le faamoemoe ola o alo ma fanau a le atunuu. Ua faatulai e le tatou Malo le fuafuaga tele lava e toe faamapue ai aoga amata i totonu o le atunuu. Ua maea foi ona tapena e le Malo tulaga o le fesoasoani i le totogiina o pili o tamaiti, faiaoga ma le faatinoga o aoga amata uma i totonu o itumalo taitoatasi uma. O aoga amata, o mea fou nei mai le atunuu. O le matou talitonuga, ua leva lava ona i ai tatou aoga amata. O a tatou aoga amata? O le aoga Aso Sa ma le aoga faifeau. Sa masani mai ai le tatou augatupulaga mo tatou uma lava, tatou feola ma soifua mai ai. Ia na ona matou piiama ma o matou toe tatalogo ma sefau. O tulaga ia o lo o manatu i ai le fesoasoani moomia ma le fesoasoani faaauau faamalosi. Fai lava na fetuunai le tatou Malo ma ni fesoasoani moomia mo Ekalesia taitoatasi uma, aua le toe fesoasoaniina le toe faamapueina o tatou aoga nei. O le matou talitonuga, ia, o le faavae lea na tatou feola mai ai i tatou augatupulaga. O aoga faifeau, ia, ma aoga Aso Sa i vaiaso uma ma aso uma o le vaiaso. Ona o le matou talitonuga, ua matele fanau i nei vaitau o le tuufau e matua i telefoni. Ia ma agai ai loa i tulaga o le ulufale atu i isi mea latou te le tatau ona ulufale i ai. Peitai a tatou i ai lava i le tulaga o polokalame o lo o faatulaga mai lea taimi i lea taimi, ou te talitonu e i ai le galuega e mafai ai ona tatou foia faafitauli. Ua maea ona faatulaga e le tatou Malo se faalapotopotoga e taua lava o le faalapotopotoga e fautuaina le tatou Malo. E i ai uma taitai o Ekalesia Kerisiano uma i le atunuu. E i ai uma i latou e talafeagai ona faia le fautuaga faaleagaga mo le tatou faigamalo. Peitai ae le i tapenaina lenei Komiti Faapitoa, ua matou manatu matou te omai pea e fesili atu, leaga o lea e i ai lo tatou itutino lenei o le Faalapotopotoga Kerisiano Soofaatasi a le tatou atunuu. A o le matou tatalo, ina ia aafia Ekalesia uma i totonu o lenei Faalapotopotoga. E fua i ina fuafuaga a le Malo ia laugatasia uma Ekalesia uma e agai mai i ai faiga faavae, faiga faavae fesoasoania'i, ia ma tulaga uma e maua ai le fesootaiga vavalalata a le Malo ma le tatou Ekalesia Aoao. Matou manatu foi e tatala le avanoa e tou te fautua ai ma outou saunoa ai i ni mea tou te silafia e tatau ona agai i ai Tulafono a le Malo, mea foi e agai i ai le atinaeina o le Malo, ma mea e agai i ai tulaga mo le faamapueina o tulaga e le gata i le atinae, a o le ola faakerisiano mo si o tatou atunuu. A maea le tatou mafutaga lenei faale-Ekalesia, toe pau le mafutaga e lilifa i ai mulimuli, o le feiloaiga ma le pule mamalu a alii ma faipule atoa. O lo o i ai Tulafono na faataatia mai foi i le amataga e puipui ai le mamalu o Tulafono a nuu, aemaise le pule mamalu a alii ma faipule. Peitai, ua tuuaunoa lava faapea, faatuputeleina ai le va o tagata taitoatasi ma le pule mamalu a alii ma faipule. Ua amata ai foi ona fesiligia e tagata taitoatasi talitonuga faakerisiano ma fesiligia e tagata taitoatasi le tulaga o le pule mamalu a alii ma faipule. O le talitonuga faavae lava ia o le malu o le atunuu o lo o i aao o le Ekalesia, o lo o i aao o le pule mamalu a alii ma faipule. Peitai ua tatou tuufaua lava faapea, e le o mautu le faavae o Tulafono mo le Ekalesia, ae le o iloga foi le faavae o Tulafono mo le puipuiga o le pule mamalu a alii ma faipule. Ua matou manatu ai, avea lenei 3 masina faatoa tulai mai le Faigamalo, se i tapena le anofale mo le tausaga fou ma le isi 5 tausaga. Taeao la lenei, paia e o le tatou mafutaga ma le tatou Ekalesia, ua matou omai, afioga i Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, ia se i o tatou laulua fesilafai. A ua matou talatala atu nisi o vaega e manaomia ai le fesoasoani ma le tatou galulue faatasi, ia aua le atinaeina o le tatou Malo. O le matou lea manulauti ma le talitonuga, o le vaa nofoatolu i le tauaveina o le manuia o le atunuu, o le Ekalesia, o le atunuu ma le Malo. Ma e le mafai ona toe see ese le talitonuga lea. Aisea? Tatou vaai i suiga maaleale ma suiga tuga ma suiga faaletonu, ma e le tatau, le tatau ona tatou valetuulima nei suiga. Tau lava ona tatou piiama faatasi ma tatou pioa, tatou galulue faatasi e le gata i le itu faaleagaga, a o le itu faaleaganuu, ia ma le tulaga i le Malo, ona talitonu loa lea e manuia tulaga uma. Ia, o a taiga o lenei aso ma le faamoemoe, le tofa saili ma le tofa tatala, ua na ona matou faalagi faapena so matou lagona. Paia ma le mamalu maualuga o le saofaiga i lenei taeao, a faapea foi e paopapa ua matou sulu mai e avatu ni tulaga o lo o i ai ni suesuega ma ni galuega sa matimati ai le galuega i totonu o lenei 13 vaiaso. Matou talitonu e malu i fafo e malu i fale le galuega mo le lumanai, pe a faapea lea tatou te talitonu o le tasi lenei faalau tauavea le tatou atunuu mo le lumanai. O le tausaga fou, e tele lava fuafuaga mo le lelei alualu i luma. Leaga o lea sa taua i le tou tusi le tatou aso o le anapogi, lea sa tatou talanoa ai, o le tausaga fou, e ae uma galuega i le aso 12 o Ianuari, a o lona aso sa la i le aso 11, o lea ua palasi i ai le tatou anapogi lea e amata ai le anapogi mo le vaiaso atoa. Lea la e faatulaga ai le tatou polokalame lea ia tusa ai ma tulaga o lea ua fai le malologa a le Malo mo le 2 vaiaso. Ua matua ave lava le avanoa ia malolo lelei le aufaigaluega a le Malo, ona matou te talitonu, fai si tele o le galuega o lo o faatulaga mo le tausaga fou. O lea la ua faatulaga ai, o le aso 12 o Ianuari ae galuega, ia a o le vaiaso agafua ai i le tulaga, ia, o le aso Sa lena e amata ai loa le tatou fono tatalo i le tulaga masani e pei ona i ai le tatou fono tatalo. O le tatalo foi lea i le tatou Ekalesia Soofaatasi. Na ala ona fai le malumalu tatalo lea a le atunuu, ona matou te talitonu o i e tatau ona ofaga uma i ai ia Ekalesia uma i le atunuu. E le faapitoa ai manu ia tasi i le tulaga masani e tatau ona tatou i ai. Ia, a o le tatalaina o le fono tatalo e lafo mai lava i inei. Lea foi sa tatou masani e tatala i le Cathedral i Mulivai, ia pe tatala foi i le Ekalesia Metotisi i Apia. Ia a o lea ua matau atu i le tausaga fou, ia o lea tou te finagalo e tatalo i le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai. E tuu mai pea i inei i le tatou Ekalesia la outou faaiuga i le tatou taimi tatala. Ia po o fea lava le mea e agai i ai le faamoemoe o lea tulaga matou te limataitaiina i ai ona o le polokalame lea e lafo mai mo outou. O le tatou lotu lea sa masani ona fai i le faaiuga o Me a loloma le tatou tutoatasi. Mo lo outou silafia, o le tatou tutoatasi lea e tapena nei, o le a tatou toe tapenaina le tutoatasi sa masani ai le atunuu. Tapena lelei mea uma mo le 3 aso. Ua alu alu lava le faamamaluga o le tatou tutoatasi ua afa aso. A o le aso sa tatou manatunatu uma ai i le taulaga na fai, e le gata o le Ekalesia, a o le atunuu. Sa tatou o ai lava tapena aso lelei e 3 sa fai ai le tatou tutoatasi i le atunuu. O le aso la lea ua manatu ai, lea e tapena le faiga faaiuga a le Kapeneta, tatou te toe o lava e fai le mea sa tatou masani mai ai. E le gata i sauniga lotu, a o tulaga o le sisigaiga o le fua, ia ma fai ai foi tulaga fou o le aso lea, e tatou te manatunatu uma ai i o tatou matua, i e na asaina le gasu o le taeao. It's gonna be a national day. Tatou te manatua ai e ua lalago mai tiasa, aemaise i latou na taitaia le Malo o lo o lalago i tiafau ma mea uma. Ia ma tulaga masani lava sa tatou i ai le atunuu i sisigafua, tatou faigamea o le tai, o tauvaga faili, o tauvaga savali, tauvaga pese ma mea uma, siva ma mea uma sa masani ai le atunuu. Peitai, ua alu alu lava ua amata ona tatou le faataua na tatou tutoatasi. Ia, ma e i ai foi le sao o le tatou Ekalesia Soofaatasi, se i lalata le taimi e amata loa Ianuari faatu le Komiti Faapitoa a le Kapeneta. Ia, e i ai le faamoemoe e tapena uma ai le anofale o le faamoemoe lea, ma i ai foi ma sui o le tatou Mafutaga Soofaatasi ina ia i ai le polokalame o le lotu o le tatou sisigafua. Ma e lafo mai lava i inei i le tatou Ekalesia Soofaatasi mo le tatou polokalame lea ma polokalame faaiu. O mea ia na saunoa i ai i tulaga o Komiti ia na saunoa i ai le Taitaifono e ala i le auai o faafeagaiga i totonu o Komiti, ioe. O le mafuaaga tonu lava lena o lea ua faavae ai le Komiti Faapitoa lea e i ai uma faafeagaiga o taitai o Ekalesia uma. Pe fia Ekalesia i totonu kerisiano i Samoa, o le aofaiga foi lena o le Komiti. Komiti Faufautua ma le Komiti Timai ma le Komiti latou te lalago i le fautuaina o le tatou Malo. O le matou tatalo, le tatou Ekalesia Soofaatasi, ia i ai le tulaga o le atoaga o Ekalesia uma o le tatou atunuu, ona e fua foi i ina le taupulega o atinae ma mea faatino a le tatou Malo e ala i le tulaga lea. O le i ai o faifeau i totonu o Komiti eseese, o lo o avanoa lava le avanoa o faafeagaiga pe a faapea e te apalai. Board members ma Taitaifono o lo o tatala le avanoa. Afai lava o lau susuga i le faafeagaiga e te fia galue i tulaga tau board members a le Malo, tatala le avanoa. E le o faatapulaaina foi le tulaga o le faamoemoe lea, ma e tatau lava ona i ai le avanoa e i ai ai se faafeagaiga e saofai i totonu o tatou board members ma komiti faapena. Lona lua, o tatou Komiti nei o Fono Faavae e 51. O lo o i ai le aiaiga e saofai ai ma faafeagaiga i totonu o le tatou Komiti lea. O lea e alaala mai le Afioga i le Minisita o le o lo o faagaoioiina le tatou poloketi lea mo le atinaeina o le atunuu. O le faiga faavae sa i ai, e i ai le nofoa o le aufaigaluega i totonu o le tatou fono faufautua mo le Komiti o le Lufilufiina o le atinaeina o le tatou atunuu. Ma e tasi lena Komiti faapitoa taua tele, tau lava ona i ai le aoaiga, aemaise foi le fautuaga faaleagaga, tama faaleagaga i totonu o itumalo uma lava o le tatou atunuu e lufilufi ai lea faamoemoe. Ia, o isi aulape uma ia ua outou saunoa mai pei ona ou taua, ia, o lea ua i ai le silasila mamao i tulaga o fefaatauaiga i le Sapati, taimi faatapulaa, o galuega konekarate i Aso Sa, tulaga foi i tuuga taavale ma mea uma, o le a silasila i ai le Kapeneta i ni tulaga ma aulape faapitoa e faatino uma ai ia faamoemoega uma. Ia, ae lafo maia le tulaga o le fesoasoani mo le tatou Ekalesia Soofaatasi. E pei ona silafia ae matou te le i ulufale i le Malo, sa fai lava e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le taulaga lenei i tausaga uma. O le a lava le le tagolima ma le utiuti o le faasoa a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, taimi lava e usuia ai fonotaga a Ekalesia i le tatou atunuu, e molimoli atu lava sa matou meaalofa faatauvaa. I le taimi ae matou te le i tulai i le Malo, ia, faamalulu atu i nisi o Ekalesia e le i oo atu i ai le faasoa. Ia, ae o se mea manaia tele le tulaga i le aoaotetele o lea ua tulai le faigamalo, ia lafo maia laia se i fai le talanoaga a le tatou Kapeneta, fai se faiga faavae mautu ma se faiga faavae lelei, ia e tofutofusia ai tulaga ia pe a oo i aso faapenei, ia pe toe agai i Ekalesia taitasi, ia pe agai sao mai loa i inei i le Fono Soofaatasi, ina ia atagia ai le tatou tulaga aoaotetele. O i inei o lo o fai ma taulaiga uma o Ekalesia uma a le tatou atunuu. Pau lava lea o le matou tautaulemau pei ona matou faaoloolomaau, ia aofia uma Ekalesia Kerisiano uma a le atunuu. Ona le pine loa lea i tuuai foi le Malo, o ai e afisi, o ai e toso, ia o ai e vaai, o ai foi e le auai. O le matou tatalo lena. Ia, o isi tulaga uma pei ona tatou faasoa i lenei aso i fuafuaga, ia, o le a tatou faapena ona fai. E le natia e i ai alagatupe e maua ai fesoasoani tumatila lava i faalapotopotoga faapenei e i ai le tatou mafutaga a le Fono Tatalo nei a Lotu Tuufaatasi. O lo o i ai foi, tulou lava, o lea e i le ogatotonu i le taimi lenei le lufilufiina o le $300,000 i sosaiete uma e aafia ai Ekalesia, e aafia ai i latou e i ai manaoga tumau, e i ai sosaiete a tama, tupulaga talavou, ma mea uma faapena. Ia lea ua ou musumusu atu i le Afioga i le Minisita o lo o faia le faasoa i le taimi lenei, ia e manatua mai le tatou Ekalesia, tatou Faalapotopotoga lenei o le Ekalesia Soofaatasi mo se faamoemoe. Ma e mafai ona matou faapea atu, e $10,000 lea o le a faaoo mai talamasinei ai lenei aso ma le tatou feiloaiga. A o lo outou maota, ia taatia mai le Afioga i le Minisita o Tupe, o ia lena o lo o tau faasoasoaina le tele foi o fesoasoani mai fafo e faaui i totonu o poloketi a le tatou Malo ina ia maua ona maua mai se fesoasoani. Ia, a o le auga o aute, ia tatou saili faatasi, saili le Malo, saili Ekalesia uma, ia ona tatou tuufaatasi lea, maua se avanoa e toe faalelei ai le tatou Maota nei, aemaise fuafuaga mo le Ekalesia mo le lumanai. Ia, a o nisi mea uma i le matou faatalaula atu, paia e o le tatou mafutaga Ekalesia Soofaatasi, e malu le tatou atunuu i le tatou saofaiga lenei. O le matou lea talitonuga. A alu alu foi le tatou Malo ma le aganuu ma le faa-Samoa e le toe malu, e malu i inei i lo outou Maota. O le matou lea talitonuga. Aua o lea ua saunoa manino le Taitai o le sauniga, po o fea e fetaai ai mea faalelalolagi, ia e le apaapa mea faalelalolagi i mea faalelagi pe a tatou o loa e saili le mea e tau ai mea uma mo le lumanai. Ia ona tatou talitonu loa lea e manuia ai si o tatou atunuu. Ia, o si a matou toe faatalaula atu lea, a o nisi tulaga uma, o le a fesootai ma le tatou Failautusi ma le Failautusi a le Kapeneta i nisi mataupu e toe faaiuina i se auala faafaigofie, ia po o se Komiti foi o lo o fesoasoani i le Failautusi Ia matou te talanoa e vae mama mo le faatulagaga o le faaiuga o isi mataupu, a o lea ua matou taulimaina le tusi lea na avatu, o lea ua matou omai ai i le aso e tali ma tatou feiloai i le tulaga aloaia, ia ma faatulaga ai loa le tatou polokalame mo le lumanai. Ia, alofa maia le Atua pulepuletetele i lenei aso, tulaga ma lavasina o faamoemoega o le faaiuga o lenei vaiaso i outou faiva alofilima. Ia alofagia e le Atua, mama pea le lagi ma le auaoa ao o le lagi aua la outou matafaioi fai. Lau Afioga i le Sui Taitaifono, vaeane le faalupe o le vao le Afioga i le Taitaifono ma le tatou Komiti mamalu ia outou afioga uma o Taitai o Ekalesia aemaise sui auai, alofagia e le Atua le tatou folauga o le a tatou folau mo le tausaga fou. Taitai tama taitai ala le Atua i mea uma, ina ia maua pea le tatou sootaga vavalalata e pei o le matou lea faanaunautaiga. O le agaga lava ia tutu faatasi o tatou itutino e tolu nei aua le atinaega o le atunuu. O le matou foi talitonuga e le fai mo matou, e i ai tupulaga lalovaoa o gasolo mai, a o le matou taimi ma le matou talitonuga, fai se faavae mautu mo le agaiga nei ma le lumanai. Ia alofagia e le Atua le matou vaivai, afio atu Afioga i Sui Palemia, aemaise foi Minisita o le Kapeneta, ia maua pea lo latou soifua laulelei, loto tetele ma onosai, savavali pea i luma ma le loto maualalo, tautua le tatou atunuu ina ia manuia. Faamalulu foi ia outou silasila mai i finauga faapolokiki a o fai nei. Ia, aua ne i outou popole, taatia mai pea ia matou. O le auala lava e fai ai, ia o le auala filemu ia aua ne i va le fogavaa. Peitai o lea tou te matau mai ma outou silasila mai, ia o lo o talimalu lava mea uma. Ae o le tatalo lava i le Atua e gausia ai auta ma mea uma o lo o gasolo mai. Ma le matou tatalo, matou te tatalo foi mo i latou o lo o loto maaa pea, ia ma faaulumalo pea i finauga o fai nei. Ae tatou tatalo faifaatasi ina ia alofagia e le Atua le faamoemoe ina ia filemu Samoa. Sa matou upu lea ma le agaga faaaloalo tele. Manuia faamoemoega uma aua le tatou alo atu i le Sapati a taeao. Faasoifua ia ma ia manuia.